Hello, Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le daꞈ ve awˬ nyi hpehꞈ piˇ. Yaꞈ nyi Seˍ paˉ guˇ la ve mehˍ. Seˍ paˉ chi kaꞈ le awˬ te k'ai jaˇ ve awˬ hiˉ lai cawˬ ve ceˇ le loꞈ la leh, ca guˇ la, g'aˇ ca jehˇ la ve yehˬ miˉ hpfuhˇ maˇ cawˬ law mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ g'uiˬ ca vuiˬ dawˬ ve law k'o, naˉ le g'a keu ve. Yaꞈ nyi awˬ hpaˇ iˍ na iˍ nyiˇ g'aˇ le saꞈ ca hk'a pon ngaˬ huiˉ maˇ kaꞈ, กาแฟ dawˬ la leh awˬ g'aˇ ca jehˇ la ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ a shu daꞈ veu laˇ leh ca guˇ la ve, a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ haꞈ daꞈ mehˍ. Haꞈ ve k'oˆ ve chaw le, tawˇ hkawˇ yaw ve aꞈ kehˉ te tawˆ la ve taˇ heꞈ leh naˉ naꞈ a tcuhˉ heh ve ceˇ. Hk'e k'o, mawꞈ k'aw ceh haꞈ leh awˬ te ve taˇ heꞈ le, haꞈ ve maˇ cawˬ ve taˇ hpehꞈ piˇ. Mawꞈ k'aw k'oˆ ve haꞈ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ le te tawˆ la ve taˇ heꞈ kaꞈ, haꞈ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a dehꞈ tawˆ la piˇ le. A shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ haꞈ daꞈ mehˍ. Ngaˬ hui neˇ hui haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ca mawˬ g'a ve chaw maˇ nga mehˍ le. Neˇ hui haꞈ piˇ leh yawˇ kaꞈ neˇ hui haꞈ hk'awꞈ laˇ ve le. Chaw laiˉ g'aˇ haꞈ ve chaw mawˬ ve le, neˇ hui haꞈ piˇ shu maˇ haꞈ laˇ ve kaꞈ cawˬ ve mehˍ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ haꞈ daꞈ le. Ngaˬ hui yehˬ k'a kaꞈ yehˬ k'a taˍ ve 20 hk'awꞈ piˇ peuˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ shehˆ g'aˇ le chaw yaˇ miˇ uiˍ DC le, yaˇ miˇ uiˍ teˇ g'aˇ DC yaˇ kaꞈ uiˍ la-oˬ mehˍ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ la sheh yuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw yaˇ miˇ uiˍ juˬ viˉ le, juˬ viˉ le, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ DC le, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ daꞈ viˉ le, yaˇ paˍ lehˬ G'uiˬsha naꞈ laˇ ve le, laꞈ shawnˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pa kaꞈ awˬ yaˇ awˬ ha htawnˍ piˇ ve ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi chaw suhˍ daꞈ laˇ leh yehˬ yaˇ k'a yaˇ guˇ la ve, a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ hpu teˇ caˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ le. Yehˬ k'a kaꞈ awˬ yaˇ g'a piˇ ve, yehˬ k'a hk'aw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ yaˇ hk'a dehꞈ g'a piˇ daꞈ ve mehˍ le. Yehˬ k'a hk'aw cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ puiˉ law k'o g'a caˇ g'a dawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ maˇ k'oˆ le, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ loꞈ la ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yehˬ k'a maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ puiˉ ve law k'o lehˬ le, g'a caˇ g'a dawˬ ve maˇ k'oˆ le, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ kaꞈ neˇ hui yehˬ k'a hpaw e ve ceˇ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, yehˬ k'a hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ daꞈ leh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve law k'o lehˬ le, g'a caˇ g'a dawˬ chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon hk'a biˇ a loꞈ la tuˬ yoˬ. Yehˬ k'a hk'aw cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ puiˉ ve law k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chehˇ a ve hk'e le yoˬ ceˇ. Ha lehˬ piˍ awˬ ve g'uiˬ hkawˇ shaˆ e k'ai ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ puiˉ ve law k'o lehˬ, moˬ naˆ hoꞈ hk'aw chehˇ a ve hk'e le ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ daꞈ ve awˬ nyi hpehꞈ piˇ mehˍ le. A shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ haꞈ daꞈ le. Haꞈ ve lehˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o haꞈ ve hk'aˬ kaꞈ cawˬ k'o, ha lehˬ dawˇ sha ve kaꞈ uˉ kaꞈ cawˬ ve ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ.